Kita-kita ang dilo. 2, Okay. 3. Ah, siya na. Tumba. Tumba na. Tawag mo si mama. Kiss mo daw si mama. Kiss mo si mama. Oh, wow. Kiss mo si mama. Bye-bye ka na, mama. Bye-bye, mama. Hello. Wala kayo, mama. Hello. Bye-bye. Hello, mama. Hello. Diyan ka lang. Huwag ka lalapit. Hello, kamay, ma. Hello, mama. Hello. Hello, kamay ka, mama. Kiss mo na si mama. Kiss. Kiss mo si mama. May tunog. Kiss mo si mama. May tunog, eh. Ayaw naman bunso. Dalawa tayo. Dalawa tayo. Ay, kiss mo na. Pakita mo kay mama pala sana. Bilis, kiss mo si papa. May tunog. Kiss mo na si papa. May tunog. Kiss mo si papa. May tunog na. Bunso! Bunso! Kiss mo si papa. May tunog. Ay, nakikita ka naman. Kiss mo si papa. May tunog. Kiss. May tunog. Kiss mo si papa. May tunog. Ayaw. Kiss mo si papa. May tunog. Please. Kiss mo si papa. May tunog. Ano pinupunasan mo? Basa? Basa ba? O, kiss mo na si papa. Bilis. Wow, very good. Oh, isa pa. Kiss mo si papa. Kiss mo si papa. May tunog.